see on nagu liigud ringi igasuguste moodi. Trenn on. No jah. See on nagu sa liigud erinevat moodi nii kuidas tahad. Jah. Yeah. See, et sa nagu võin läksid, aga lihtsalt nagu liigud. Sa teid hästi palju liigutusi. Tantsimine on et nagu tantsimis saab ka joonistada. See, et sa nagu liigutad end ja nagu ja nagu paned käima nagu niimoodi midagi. Nagu paned käe üles ja jalla või mis igareski. Seal saab teha kukerpalli igast asju nii palju kui taha. Nagu paned käe üles ja jalla või mis igareski. Tantsimine on see, et sa liigutad ja teed erinevaid asja. Hundirattaid ja sellid. Trikke. Ja sa saab vabalt liikuda nii nagu tahad. Ja nagu kuidagi saad raputada ja suujäätusi teha, see on ka tantsimine. Ja tantsimine on nagu kunst. Ja veel see nagu, see liigutad ennast kuidagi nagu paika üles või alla või mis igareski. Et sa nagu näiteks käega teed, paned üles või alla või siis nagu tunnud. Lasad oma energia. Ja seda kõik võivad tantsida ja igalt moodi võib tantsida. Kõik. Lihtsalt. Sa õpid uusi liigutusi ja need võivad sulle kunagi elus kasuks tulla. Sa saad õpida uusi trikke. Sa saad paremaks liigutusi. Sa saad uue elama. Ta on nagu, sa saad vabalt liikuda ringi. Ja et sa saad rohkem energiat ja sa saad teha erinevaid liigutusi. Sa õpid uusi asju. Sa harjutad palju liigutusi. Sa liigutad end. Sa tahan nagu näidata, kuidas sa nagu nii hästi tantsid oma näiteks sõbrale või emale või isale. Sa saad uue elamusega. Ja sa pead olemise ka heaks. Palju asju. Tantsijaks ja ratsulikuks. Peaasatalaujaks ja tantsijaks. Kunstnikuks ja üks on tantsija ja teine loodusfotograafiks ja nagu moedisainer. Fotograafiks ja linnuurijaks ja laskusteks. Naiseid ja arstiks, ma ei tea. Ma tahan arstitädiks, mitte nagu arstitädiks, aga see mitte midagi. Ilma soojenemist. Jaa. Jaa. Mitte midagi. Ei, see on praegust nii hea. Seda, et maailma ei reostataks. Ma ei tahan mitte pöörnuda. Ma tahan ainult selles mõte, et mingi nagu siuke võimalaks, et sa nagu panin kohe sinu tardiku peale võluda või siis. Ehk nagu võlu või meilta tahaks. Et inimesed ei oleks nii palju tahvlites ja arutuses, vaid rohkem õues ja tantsimes. See on praegust nii hea. Selline nagu, et on uusi asju. Ja see tundub, et maailm on nii palju rohkem muutunud kui lapsepõlves. Et erinevad asjad on teissugune, sa on uued inimesed ja... Kus kõik inimesed tantsivad? Ma tahaksin muhtu niimoodi maailma, et nagu kõik oleks hea
tahad inimesed ? Mõnda asja , mõned inimesed on väga kurjad . No et nad võiks olla natukene sõbralikumad . Niimoodi , et sa nagu tahtsid teha maailma nagu , kus nagu mõnes võlu võime . Siis nagu oleks hea , kui sa oleks veel võime , siis nagu koos võime peale võtta nagu tantsu  mina tahan mitte niimoodi , et sõbrad need sedasi teevad . ma tahaksin muidu maailma , et nagu igaks head inimesed . ma tahaks veel mitte niimoodi , et midagi maksaks teha . igaks head inimesed . igaks head inimesed .
seisab. Vaata. Kõnni. Leia ühtne tempo. Jätka. Jätka. Vahetada suunda. Vahetada suunda. Vahetada suunda. Sosista. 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 Thank you.
armsad külalised, teie ees oli Tantsupeoritse Liidu 5. sünnipäeva alaetendus kasvamine homseks. Etendus valmis 21 tantsustuudio õpilaste, juhtide ja professionaalse meeskonna käeval. Näitame siis teile kõigepealt neid meie ägedaid lapsi. Eta tantsukool! Tegelikult me õpetaja ka siia tulla, kui on see tema rühma pommi jagamine. Ja siis kui pomm on käes, siis õpetaja võib maha istuda, aga te jääte minu juurde siia, noored. Thank you.
laste videod aitas kokku meil köita selline dünaamiline duo nagu Padi Aare ja Mikk Rosin. Videokunstnik oli Aljona Mohko, teda täna kahjuks sõnaga plaksutame talle. Ma arvan, kostab. No nii, ma ikka küsin ka midagi. Ingmar, sa tead, mis ma küsin sugust? Ei tea. No ka vasta midagi. Jah. Meil on see koostöö jutteks, et mis see etenduse koos tegemine sulle andis? Andis nii mõndagi, vaadates seda kontsertit ja näes neid juhendajaid, siis kõigepealt tõesti minu suur maani kumardus teile, sest et mina kohtusin nende lastega, kes olid juba ette valmistatud, kes tulid siia, nad olid täpsed, nad olid kohal, nad olid töökad ja see kõik on tänu teile, te olete teinud imelise töö ja te olete asendamatud. Nii et suur aplaus tõesti kõigile tähtsult juhendajate ja tähtsultajate. Nii, Mikko Kella Rann, Mikko Arja Vaadet. Sande, kuidas sul see koostöö, mis sinna taskusse jäi? Kõigepealt aitäh kutsumust uuesti. Eelmisel aastal oli väga tore ja sel aastal ka. Ma arvan, et põhiline, mis meelde jääb, on see, et me võime seal Kristjaniga stuudios ükskõik, jämmida ja nokkida nende asjade kallal, aga siis kui siia tuleme ja teiega koos seda saame teha, siis see on see, kui see energia nagu päriselt vallandub ja midagi lahedalt juhtub. Aitäh! No, küsime siis, Mikk, kuidas oli, tuleb järgmine jälle? Sander, kui kutsub, siis Mikk, kuidas oli. Teil on nagu see seotud variant. Suur tänu. Nii, liigume siia poole. No. Ei lähe eest ära, sinu kord, palun. Kas te? Jah. Võid muust parem. Jah, suur tänu kõigile. See oli väga tore. Nii lühikese ajaga teha nii suur asi ja nii mõnusat energiat luua. Aitäh. Aitäh sul. No nii, Padi. Ütle nüüd ausalt, et kui sul kõik see materjal oli üles filmitud, siis kuidas sul õnnes midagi välja jätta? Või palju seda kokku oli? Ütlen kohe ära, et mina seda lõpmontaaži ei teinud, ma ei tea, mis. Ma ütlen ausalt, ma jõudsin täna täpselt siis, kui see vist läbi oli. Nii et mul on kahju, ma veel ei ole näinud, ma loodan, et pärast meeskond jagab mulle seda. Aga neid väiksed lapsi filmida ja neid küsida, see oli põnev kogemus. Kes on kunagi oma elus lapsi pidanud intervjueerima, siis see on alati väga raske töö, õpetab väga palju. Nii, suur tänu! Kelline see meeskond meil oli? Aitäh! Võite minna puhata jalga. Noored teie jäete siia minu juurde. Tulge lähemale, mul on muidu hirm natuke. Tegelikult võite ka teie püstuda, aga te ei pea seisma, te olete natuke väsinud juba. Nii, nüüd on mul tõsiselt hea meel öelda, et meil on saabunud üks tore videotervitus ühelt inimeselt, kellele väga meeldib tantsida. Armsed tantsuõpetajad, tantsunoored ja tantsusõbrad, tegelikult tahtsime väga täna teiega koos Kultuurikatlas tantsuhuvihariduse kaalaetendusel olla. Mulle saladuskatteal räägiti sellest etendusest, mis teil tänaseks ette on valmistatud ning mul on südamest kahju, et ma sellest ilma jään. Aga ma tean, et teid ootab ees võrrat õhtu koos tantsuga. Osad teist ilmselt teavad, osad võibolla mitte, aga ammu enne seda, kui sain peaministriks või isegi advokaadiks, olin ma tantsija ja olen siiamaani. Sest tants on miski, mis jääb meiega alati kaasas käima. Läksin juba 7-aastaselt tantsima. Enne seda käisin võimlemas, aga kui hakati lapsi väänama ja haiget tegema, siis tulin ära, see ei olnud minu jaoks. Ema küsis, kas tahad tantsida? Mina olin siis vastu küsinud, et kas seal on ka ilusad kleidid. Kui vastus oli jaatav, oli asja otsustatud. Käisin terve kooli aja 3-4 korda nädalas trennis plus esinemised, sai käidud ka üle maailma erinevatel festivalidel. Tantsimises sain sõbrad ja oskused eluks ajaks. Armastan väga tantsimist ja mul on väga kahju, et praeguses ametis seda liiga harva teha saab.
Aga selle võrra on need tantsuhetked seda erilisemad. Head tantsuõpetajad, ma tean, kui raske teil võis olla koroona ajal, kui pidite tantsima Zoomis iga üks oma ekraani ees. Aga te tegite seda ning suutsite hoida noored liikumas ja rõõmsed. Andsite sellega olulise panuse meie noorte nii füüsilise kui ka vaimse tervise heaks. Õnneks tundub, et need ajad on nüüd möödas. Pöidlad pihus. Nüüd tulevad lapsed tundi etendustele ning saate tantsida koos ja see, mida te teete, on ju tegelikult veel enamad kui tantsuõpetus. Te õpetate nooriga kultuuri tarbima, kuidas käituda, kuidas austada kunsti ja teiste etteasteid. See töö, mida te teete, on hindamatu. Head tantsunoored, noor olla ei ole alati lihtne. Aga kui mina olin noor ja mul oli raske või halb päev, siis õhtul trennis tantsu nautides kadus see kõik. Tants aitab välja elada, end väljendada ning annab hea vormi ja sõbrad kogu eluks. Head lapsevanemad, aitäh ka teile, et toetate oma laste tantsuarmastust ja olete tantsuõpetajatele head koostööpartnerid. Teie toetus on oluline. Soovin kõigile palju õnne Tantsuhuvihariduse Liidu 5. aastapäevaks ja nautige seda õhtut ja tantsu! Aitäh, Eesti Vabariigi peaminister Kaja Kallas. Me oleme jõudnud siia maani, et on olulised inimesed, keda soovime meie tänada, ehk et Eesti Tantsuhuvihariduse Liit. Eesti Tantsuhuvihariduse Liidu 2022. aasta tunnustused saavad inimesed ja organisatsioonid, kes on toetanud ja abistanud meie ettevõtmisi ning olnud aktiivsed tantsuhariduse edendajad. Annabel 4-aastane on öelnud, koostöö on see, et aitab teisipäe. Poliina 5-aastane on öelnud, tants on see, et tunned ilus südames. Ingrid 6-aastane, et teed teistele rõõme. Tantsuhuvihariduse kvaliteedi toetaja, eestikeelse erialase kirjanduse autor ja väljaandja, pikaajane tantsuõpetajate koolitaja Anu Sööt. Anu kahjuks ei ole täna siin, aga ma arvan, kui me raadioaktid lapsutame, see kohtab Viljandisse ära. Adele 5-aastane on öelnud, koostöö on see, kui sa kuulad õpetajat ja ei tee lollusi. Kertu 6-aastane. Tantsuga esinetakse laval. Tants on rahvatants. Meil poisid mõtlesid, et ainult keerutamine on ballett. Tantsuhuvihariduse kvaliteedi toetaja, pikaajalne tantsuõpetajate koolitaja, loovliikumise ja tantsumetoodika teadustaja ning seda toetavate raamatute autor Zoja Mello. Hariduse Liidule Pärnu linn. Mul oli eriti hea meel, ma olen Pärnakas. Et olla päris laval ja siis teised mõtlevad
et me olemegi päris balletitüdrukud. Ingrid Kuuene, tants on see, millega esinetakse teatris. Pärislaval tehakse parvas kingadega. Esimest korda tunned hirmu ja ilus ilmades. Tantsuvaldkondliku koostöö edendaja ning Eesti tantsuvaldkonna suurkuju Mait Tagu, tähenduslikkuse teadustaja, Mait Tagu suure eluprojekti korraldaja, Tallinna Ülikooli, Balti Filmimeedia ja Kunstiteaduste Instituut, koreograafia õppekava Alume projektijuht Oksana Trela. Aastane. Koostöö, see on õpetaja hoidmine. Ja tants on see, et saab tantsida ja keerutada. Aga mõned mängivad gitarri ja mõned tantsivad. Täname toetuse ja suurepärase koostööst. Pikaajalise erahuvikoolide võrdse kohtlemise eest seisja ning väsimatu võitleja. Varjele! Kahjuks ei ole täna siia jõudnud, aga absoluutselt inimene, kes kui uksest ei saa, läheb aknast. Kui ust ja akent ei ole, saab läbi seina. Et teeme see Marjale ühe suure aplausi veel. Poliina 5-aastane on öelnud, et koostöö on see, et peab tegema asju koos, näiteks õega mängima. Johanna, 2-aastane. Tants on tants, et baleriniks saada. Aga peol tantsin sellepärast, et saada tugevaks. Adele, 6-aastane. Tants on see, et sa tantsid nagu ilusat tantsu, teed ilusat spagaate ja kutleid. Eesti noorte tantsuühingu tegus järjepidev panustav aktiivne tantsunoorte tiim. Eesti Tantsuagentuuri noorte aktiivne entu ja nende toetaja ees seisab Aleena Januskevitš.
võinud ka kõike näidata, aga siis oleks pidanud see parkimispilet ja ostma 24 tunniks siia maja ette. Me oleme jõudnud tänase õhtu väga olulise ja piduliku hetkeni. Kerdne Kong nimelise tantsupeta preemia väljakuulutamine. Ja selleks ma kutsun lavale Raido Bergsteini, kes on Eesti Tantsukunsti ja Tantsuhariduse Liidu juhatuse esimees. Palun! Eesti Tantsukunsti ja Tantsuhariduse Liit kuulutab sel aastal juba 12. korda välja Gerd Nego nimelise tantsuõpetaja tunnustuspreemia. Preemia eesmärgiks on tunnustada oma tööle pühendunud tantsuõpetajaid ning pöörata meie kõigi tähelepanu tantsukunstile, tantsuharidusele ning meie tantsuõpetajate töö olulisusele. Nego preemiale esitatakse igal aastal väga erinevaid kandidaate ning esitajateks on tihti peale endised ja praegused õpilased, erialaorganisatsioonid, kaasa aitavad ka kohalikud omavalitsused ning kogukonnad. Gerd Nego preemia laureaate iseloomustab nende kui tantsuõpetajate pühendumine. Kogukondlik aktiivsus, absoluutne professionaalsus ja sisukus. Inspireeriv eeskuju tantsukogukonnale ning laiemalt kogu ühiskonnale on ka sel aastal preemia pälviv tantsuõpetaja. Kes on tänase Gerd Nego preemia tunnustuspreemia laureaat, selgub kohe algavast videost ning seejärel annab preemia üle Riigikogu kultuurikomissioni aseesimees Liina Kersna. Aga ta on alati hea tahtlik, järjekindel, lugupidav, ta ei löö kunagi käega, ta pole kunagi upsakas, nipsakas ja nähvav, vaid tuteb nii musirulikesed, võtame ritta, hakkame pihta. Ta on südamlik, soe. Hea suhtumisega inimestesse, talle meeldib inimesi tunnustada, nende usku enesevõimetesse tõsta. Ta on täielikult pühendunud tantsule. Suurepärane tantsuõpetaja ja kostüümi kunstnik. Kannatlik, tohutud kannatlik. Ja mänguline ja loeb ruumi väga hästi. Ta on väga meil haritud õpetaja. Ta viib näiteks meie rühmas tundi läbi kui vaja korraga neljas keeles. Ta on väga kina ja hea õpetaja. Ta teeb, et tundil oleks hea tuju ja hea olla. Ja meil on nagu alati tore tundides. Она для меня хороший учитель и так-то хороший друг, можно сказать. Потому что она весело учит, мне нравится. Мы танцуем, развлекаемся, иногда едим печеньки. Один раз даже пропустили один урок и просто рассказывали истории о своей жизни. Imetanud, kuidas ta suudab suurt hulka inimesi armastusväärselt juhtida. Kirg, aga samal ajal nagu hästi eestlaslik kirg. Et niimoodi vaikselt ja järjepidevalt liikuda millegi poole, mis tema jaoks on oluline ja mida ta tahab siis nagu edasi anda ja näidata. Tiina ja see, mida tema esindab, see on lihtsalt juba osa väga paljude Tartu tüdrukute ja noorte neiute ja naisterahvaste elust. Tänu Tiinale on minust saanud tantsija ja tantsuõpetaja ja ta on minu jaoks suur eeskuju nii tantsijana, õpetajana kui inimesena. Mulle tundub, et
siis kui me oleme trennis või esinemisel, siis nii lastele kui ka kõikidele täiskasvanud tantsijatele on Tiina nagu ema. Ta tekitab tunde, et ma ei pea olema keegi teine või kuidagi teistsugune, et ma olen just täpselt sellisena hea ja õige nagu ma olen. Oma väsimatu energiaga ta lihtsalt paneb sind endasse uskuma ja su jalad hakkavadki ühel hetkel flamenco rütmis tööle. Ta teeb oma tööd suure hingega, ta on väga hea tantsija ja nende oskuste edastaja oma õpilastele. Ja ta on suutnud meile selgeks teha, et tähtis ei ole just see, et meil kõik tuleb täpselt ühel ajal välja, vaid tähtis on see, et me ise saame aru ja tunneme, mida me tantsime ja et me naudime seda tantsu. Ta õpetab meile kõige hullemad asjad ära, aga ta teeb seda leebelt, lugupidavalt ja väärikalt. Muidugi ma soovin Tiinale öelda aitäh senise eest ja tulevase tegevuse eest ka, sest tants läheb ikka edasi. Ja ma soovin, et tema üüratult suur heatahtlikus ja panus teiste heaks saaks 10-kordselt tasutud. Tunnen meist sama palju rõõmu, kui meie tunneme sinust, sest meie tunneme sinust väga palju rõõmu. Et ma räägin oma tantsude algusest,
Minu esimene õpetaja oli Villu Vähk, balletiõpetaja. Tantsuinimesed teavad teda võib-olla kõige rohkem. Teie kindlasti võib-olla ei tea, aga tantsuinimesed teavad, ta on vanemuse balletiartist olnud. Ja tema kuulsam tants on Mulgi polka, mida tantsitakse paljudel tantsupidudel on olnud. Ja tema oli selline õpetaja, kes ei väänud ega karinud ega näpistanud. Ja kuna ma tahtsin kogu aeg tange ääres meid harjutusi teha, mis tavaliselt lastele ei meeldi, aga mulle tohutult meeldis see jada kogu aeg ühte sama teha. Ja siis ta otsustas mind saata Tallinnasse balletikooli. Ja sest et jalad käisid igasse suunda kokku, et see tahtmine oli nii tohutu. Ja siis kuna tütar küsis, et kas ma olen kõne ette valmistanud, ei ole. Aga ma lihtsalt tahtsin öelda, et olete õnnelikud sellepärast, et minu negatiivne mälestus sellest oli see, et mul oli nii tore õpetaja, aga kui ma siis Tallinnasse jõudsin balletikooli, siis balletikoolis tüdrukud võeti kõik sisse. Nelja aanda klassi tüdrukud, kõigil hästi ülakeha paljaks võtta, hästi selili heita ja siis painutati neid jalgu. Ja ma mõtlesin, et ma ei taha sinna selili heita ja seda ülakeha paljaks võtta, et see oli minu jaoks nii kohutav. Ja siis selle asemel, ma pääsesin sellest, aga mind pandi seisma selle klapptooli selle puu alla, kus on ühesõnaga pikkuse mõõt ja on ka selline väike toolik, et sa istud sinna peale ja siis mõõdetakse ära sinu jalad ja seljapikkus, et see oli tolmvääl. Ja siis see muidugi tähendus, et minu jalad olid lühemad kui pea ja keha kokku, et ma varumeetrit järgi ei sobinud ja minust ei saanud palevin. Aga nagu te näete, ma ei ole jätnud jonni, et ma siin olen. Ja võib-olla olen ka tänulik oma õpetajale Viidumäile ja siin on minu õpetajad saalis veel, Soja Mellov ja Paul Pokov. Ja kui on keegi veel, kui me ole pimedas näinud. Et ma olen tänulik sellest, et ma ise olen nii onnakas, et ei ole seda eriala maha jätnud. Ja tänulik oma tütrele, kes selle asemel, et öelda, et ema, sa oled mul koolitanud sama eriala peale, mis ta ei ütleb, et ma ei tohi sellest rääkida, aga teema on selline, et tal ei ole ravikindlustust. Tänu sellel, et meil on sellised rasked ajad, nagu tantsupidudel ikka on. Ja kuna tema varvas kingadel seitsu kommentaaris Jelena Posnak, ma ei kommentaari, siis ma olen uhke, et ma olen lisaks kõikidele flamenco tantsijatele koolitanud ka ühe lapse, kes on tantsinud vanemise teatris 2 korda flamenco solisti. Nii et ma... Et igal juhul ma olen väga tänulik ja ma usun, et see teie tulevik on selline rõõmus ja helge olenemata sellest, mis praegu maailmas toimub. Et ma soovin teile kõige rohkem palju õnne ja seda sama jakso ja usti, mis te täna tegite. See tekitas külma värineid. Aitäh, Tantsuaarid, huvijärjutuse liidule selle suure tunnustuse eest. Oma kehaga ja seeläbi ka oma hingega.
Ja inimene, kes on kontaktis oma hingega, on kindlasti parem, sõbralikum ja sallivam inimene. See on inimene, kes ei tee teistele liiga. Ja siin on täna väga palju räägitud koostööst. Tants on kindlasti ka see, mis tõesti õpetab koostööd, koos tegutsemist ühise eesmärgi nimel. Ja tänu tantsule on kindlasti maailmas vähem kurjust, vähem kiusamist, vähem vägivalda. Aitäh teile tantsijad, aitäh teile tantsu õpetajad. Tänu teile on kindlasti maailm turvalisem ja parem paik. Ja palju õnne Tantsuhuvide Hariduse Liidule sünnipäevaks! Mina olen Aneta. Igapäevaselt töötan Rokkalmare koolis, selles samas koolis, kus ma ise 12 aastat õppisin. Minu ametinimetus seal on kultuurikorraldaja. Lisaks sellele olen 9. C-klassi klassijuhataja ja õpetan siis 12. Klassile ühte liikumise kursust ka. Lisaks Rokkalmare koolile olen ma ka ansambel Propelleri trummar kummalisel kombel. Ja õpin ka Tallinna Ülikoolis siis magistris koreograafiat. Tants on minu jaoks eksisteerinud terve elu sinna maani, kus ma mäletan. Minu esimene tantsutund, ametlik tantsutund oli flamenco, kuhu ma läksin 7-aastaselt. Ja sellest ajast on see selline suur armastus olnud ja ühel hetkel koos õpingutega sai sellest tegelikult ka töö. Et ta ongi selline kombineeritud asi ja ma arvan, et see on tegelikult väga suur õnn ja suur asi, kui inimesed saavad ühendada oma armastatud valdkonna ja oma hobi ja nimetada seda tööks. Ma ise ka vahel unustan ära, et tants on minu jaoks ka töö. Et me ei tohi ära unustada seda, et me väärtustaksime tantsuga tööna ja tantsuga kõrgharidusena. Et see on miski, mida saab teha põhjalikult ja millest see saab süveneda ja millest saab olla professionaal. Et mõnikord küsitakse tantsuvaldkonna inimeselt, et sulle meeldib tantsida, et mulle ka meeldib tantsida, aga mida sa tööks teed. Aga ma arvan, et see on ka see põhjus, miks tantsu tuleb kõrgharidusena või üldse haridusena ka väärtustada. Et meil ikka Eestis jätkuvalt kasvaks juurde tantsuprofessionaale ja tantsukunstnike, kes hoiaksid seda maailma siin elavana ja hoiaksid ja õpetaksid ka publikule, et see on üks oluline valdkond, millel on palju maailmale pakkuda. Ja nagu me näeme, siis Eestis on tegelikult tants väga populaarne, et tundub näiteks seda koolitantsu traditsiooni vaadates, et Eesti on täis tantsufänne. Ja sama võib isegi öelda selle sama Rokkalmare kooli kohta. Et kui meil on ükskord aastas traditsiooniline tantsusündmus Ram Tants, kus astub õhtujooksul lavalt läbi ligi 400 noort õpilast, koolis, kus õpib 900 täiesti tavalist, täiesti erinevate ja seinast seina hobidega noort inimest, on see päris vägev number. Ja muidugi on tore see, et nad tantsivad, aga veelgi olulisem on see, missugust koostööd ja meeskonnatööd ja rõõmu see neist tekitab. Et ma arvan, et sellel on isegi veel suurem väärtus. Et tants ühendab inimesi, toob inimesed kokku ja kasvatab meis kõigis empaatiat.
tagasi Eesti Rahva Muuseumis toimunud 4. aastapäeva galal. Sai alguse õigemini mõned päevad enne seda Mait Tagu juubeliaasta tähistamine, suur elu. Ja see aasta on möödunud kuidagi linnulennul. Kutsun lavale just nähtud videoautori Aneta Vartsi ja Oksana Tralla. Nemad siis tegeldavad, kuidas see aasta minna möödunud. Siis oli kõige alles ees, et ja, plaanides ja kõik tundus väga tihe ja hägune ja ei tea, et me kuhu maani me üldse jõuame või mis nendest suurtest plaanidest me üldse jõuame ära teha. Et miks me oleme siin kahe kesi, et võib-olla meie rollid jagunevadki nii, et mina vaatlen seda väljas poolt ja Anette vaatab sees poolt. Ma annangi sulle korraks sõna ka, et kuidas see sulle alguses kõik tundus, et kui sa 1. oktoobrisse tagasi lähed. Tere! See video või see, millest ma seal videos rääkisin ja see video tegelikult on ammu tehtud, siis see, mul oli suur rõõm, et see, mida ma täna siin nägin, et see nagu kinnitas need mu mõtteid. Et aitäh sellest! Ja see teema, mis on kogu aasta väldanud tegelikult üldse Maidu elu ja Maidu tegemised on ju hoomamatu, täiesti võimatu seda kõigi kokku võtta. Aga see oligi see suur väljakutse ja põnev väljakutse, mis meid ees ootas. Et need, mis te ekraanid näete, on meie tegemised, mis siis mõned neist, mis meid aasta jooksul saatsid. Ja tegelikult läbi Maidu ja Maiduga kokku puutunud inimeste me tegelesimegi aasta jooksul pidevalt tantsu mõtestamisega ja sellega selle nagu pärandi edasi kandmisega, millega Mait alustas. See oli ka teile väga põnev ja hariv ja kuigi väsitav lõpuks, aga ilmselt väga-väga kasulik pikemas perspektiivis. Ja enne kui ma veel päris lõpetan, panen ilusa tudengite pildi. Ja kellele ka suur-suur tänu selle kaasa minemise eest, et kui me minema hakkasime, nagu ma ütlesin, ega me täpselt ei teadnud, kui suureks see kujuneb, aga see kujunas üli suureks ja tihedaks. Aga kuidagi me ikkagi tegime selle ära kõik koos ja jõudsime õnneliku lõpuni. Ja tegelikult see, mida te praegu näete, kui me lõpetame oma jutu, on üks väga-väga oluline koostöömoment, kus me valmistasime rahvusvaheliselt tantsugaalaks, mis toimus Rahvus Ooper Estonias, originaalloomingu, mille siis rahvuspaleti juht lubas esi etenduda nii, et ta pole mitte midagi sellest näinud. Ja tantsukoreograafia autorid tudengid ise, meie kolmanda kursuse tolle, et siis teise kursuse tudengid olid siis. Ja tudengid, muusika autoriks on samamoodi Ritian Niiman, kes on siis üks nendest tudengitest, kes tegi originaal loo. Ja kui plaksutada. Ja ehk siis Iiris Vilu eest vedamisel aga ise. Ja ehk siis tegemist oli väga tõrde koostud ja mina olin siis pigem dramaturgi rollis. Ja see tants jõuab nüüd kolmandat korda lavale ja mulle väga meeldib, et need lavad on igakord väga erinevad ja väga keerulised. Nii et suur aplaus tudengitele, suur tänu koostööpartneritele, suur tänu ülikoolile selle võimaluse eest. Ja aitäh! Elagu tants ja koostöö! Elagu! Ja ennem kui te ära võetele tants algab, siis mina Marta Kokkilasena tahan teid tänada. Ihma Mari, siia saad alla palju-palju toredaid inimesi võtta ja tudengitele juba väike alt.
Thank you.
jõuab kunagi lavale ka koos oma õpilastega, ehk et äkki teist saavad tantsuõpetajad. No nii, head sõbrad, hakkab see sünnipäeva pidu jõudma sinna finishisse. Ja tahaks tänada neid, kes meid on aidanud luua seda tänast asja üleüldse. Tegelikult arvestades selle ruumi ja maja eripära, siis ma tahaksin, ma ei kujuta ette, kui suure aplausiga tänada meie tehnilist meeskonda, kes istub seal ekraani all. Tänan tervitada! Kristjan Kurm ja Joel ja kõik teised, kes siit majast meid toetasid. Ilma nendeta me oleks istunud siin tühjas kastis. Me soovime tänada veel Kultuurkapitali, Eesti Rahvakultuuri Keskust, Hiiumaa valda, Haapsalu linna, Pärnu linna, Tallinna linna ja kõiki teisi, kõiki lapsevanemeid, kõiki külalisi, kõiki, kes te oma elust poolteist tundi täna meile pühendasite, te tulite vaatama seda, mida me oleme siin koos loonud, teinud. Aga mul on üks jutt veel. Mul peaks olema siin üks väike sõber, kes tahab ma rääkida. Kas on üks väike tüdruk siin, kes tahab ma rääkida? Kes on sama vana, kui on meie liit, kes on 5-aastane. Jaa, tule, tule. Me saime enne tuttavaks juba. Estella, ma ei eksi, jah? Estella on ka 5-aastane. Ma küsin su käest ja siis... Jaa, sa võid tantsida ka, kõik sobib. Mis asi on tants? Et sa saad seal jalgu silutada ja see on nagu keha hoid ja sealt saab keelelda. Jaa, väga hästi. Mis sa arvad, mida see koostöö võiks tähendada? Mis sa arvad? Et sa tantsid teistega koos. Väga hästi. Mis sa arvad, kas tantsimine midagi muudab ka, et kui sa ei tantsi või kui sa tantsid, et kas siis midagi on teist moodi? Sa ei tea seda, jah? Aga kui sa tantsid, siis on vist nagu tuju parem. Siis on tuju parem. Tuju või kõik on parem. Kas sa tahaksid midagi veel öelda? Või ma küsin nüüd ühe küsimuse su käest veel. Küsin, eks? Aga mida sina tahaksid teha kõige rohkem, kui sul on sünnipäev? Tantsida. Ja nii ongi. Ma saan aru, et Sander Mölder tuleb meil appi, mis me siin tühja ikka oma sussidega tümistame. Ja nüüd ongi täpselt see koht. Teie, kellel teil need mütsid peas on ja kõik üle jäänud ka. Me teeme praegu sellise, mille kohta võiks öelda tantsi kuni elad. Suur tänu kõigile, et te tulite. Tulge jälle. Toetage oma lapsi. Tulge rõõmu. Ja tantsime elu.
you very much. Aitäh! Ja kohtume kõigiga aasta pärast. Ilusat koduteed!